Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib co no saib tus nyuj sib nraus kub hle na. Tus nyuj thab phuv no tus no, sib nraus tus kub hle na. Kub hle hais tiag na. Kub hle tiag ploog na. Loj tsawv thiab na, tsis kub hle hais tiag tiag li tus no. Nraus peb teb xwb kub twb hle lawm. Kub too tsawv na, tau ho hle thiab. Nyuj kub too no ces yeej hle li no ntau xwb na. Yuav muab rau laj nis muaj tej zoo no, yuav muab rau lawv koom haum los yog cab mus ua tawg no yog? Koom haum xwb. Koom haum. 18 os. Yog hais no mas 18 lab, 18 phuv ib phuv 1 lab. Tus no nej muag nqaij nyuj heev kawg 13 14. Cab nqa koom haum kiag xwb ces muaj phuv kiag xwb. Tus nyuj no ces yog txhaj kub mos na. 18 lab kiag xwb. Nej muag muag rau nyuj nqaij tab laj 13 14 lab xwb. Tsis noj tsis hais li, noj xwb xwb li. Tab tom hnub no lawv nce 18 hnub no, 18 lawv tsis noj nce lub 17 kiag xwb. Theem kas tais tuam li cas li ntawd xwb. Tais tuam loj me los 18 ces 18 xwb. Nws nyom, kuv nco nws nyom tus kub tod. Nws nyom mas nws siv zog. Tib nyom ces nws tus kub los plab. Kub hle na, sib nraus nyob rau lub zos Nab Xiam qhov na. Thiab mas pes ni los mas yeej tsis dim as. Dim tej xu npam dai lawm. 18 phuv 18 lab xwb. 18 ces hais qhov tias lawv tab tom nce kiag no ces cuag muaj hmoo thiab. Yus muag nqa tab laj twb tsis laib ntawd thiab, yus yeej muaj hmoo thiab. Mas lawv yeej muab 23 os yav tas tiam sis thaum tab laj thiab thaum no ces sib txawv os. Npawg twb tuaj muab 25, looj tawm mus pem ces tseem nco nyuj tau yog los saib nyuj mas kub tsis tau hle li. Kub hle puas na thiaj nyuj tuag na. Saib no xwb.